Icyamwa cy'umugisha kiba ku giti cy'umuruho. Yakuzaniye n'ibindi utanyeretse. Ndakwereke iyi telefone none ni yawe. Warambona ni telefone imeze gutya. Yakuzaniye agatelefone keza. We ndakubona karafotora. Muzoca winjira muri WhatsApp na Facebook. None Wowe ndabarondera urabizi bose WhatsApp. Neza cyane. Uzoca ungabira karya kandi gato k'amatushi. Kaja katororiro. Ego. Akaja ndaguha. Muzoba ukoze n'ubu. Nyaruka rero ugende ubarabire Sawa, ibyo ndagiye. barya. Ibindi turabiganira mu nyuma. Nta kibazo. Sawa na. Dada, nambaye neza. Ngo turabe. Ingo! Heza. Ipudre. Genda mu chambre isiga pudre nziza. Wifate ubufasoni. Bya bintu byawe byo kwigira ubufasoni. Sibyo? Okay. Kora ngaha. Okay. Brina, itegure baje. Karibu. Odi. Karibu, karibu. Murakoze. Amahoro, amahoro. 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 Nziza. Sawa, karibu. Karibu muri santé. Karibu muhira mwicare. Murakoze. Merci beaucoup. Mama yaranze. Shukrani. Okay. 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 Mama, abashitsi bacu ni aba. Mahoro, mahoro. Mahoro. Mahoro neza. Sawa. Murakomeye. Turashima. Yego, mukuru. Twabateye. Ni byiza. Twabateye. Harimo muri isanzwe. Murakoze cyane. Hari mubwira n'ukuri. Yego. Ni byiza, ni muhire. Okay. Yego. Ubu nawe mugenzi uramuzi. Yego. Karibu sana. Yego, murakoze. Sawa. Sawa. Okay. Urabizi ngo papa wawe yapfuye kera. Okay. Yo mu mwere urumva abantu abakobwa biwe gusa nta papa bafise. Ah, okay. Okay, ni byiza cyane. Okay. Okay, sawa, sawa, sawa. Uhabona gute? Sawa, brother. Neza. Hello, hello. Ah, Hello. Bite? Ni sawa. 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 Yego. Muraho. Eh, Okay, karibu. Murakoze. Ah, niyo cyiza. Sawa. Meze neza. Uyu ni Brinera nakubwira Kirori. Ah, Ah, umwe kurya amafoto ah, niyo cyiza. n'uyu Kirori Brin. Uyu niwe muhire nakubwira wa wundi muri Amerika. Okay. Twavuganye. Nanje ni jewe Chirore Brina. Ama we twicaye utari kuvure. Ah, oya. Reka igera. Faut que moi tout près. Ah, chérie. Naberewe cyane. Nawe ivi? Niyo uraberewe. Okay. Karibu. Muri sanze. Merci beaucoup. Urakoze. Muri Amerika muraho murakomeye. Uvuye muri Amerika vraiment ça va. Bashatsi bahire tubazimana iki? Sinzi na. Mbese muhire. Ibyari byose amazi, fanta, byose bisa. Iyihe? Je nanywa passion. Passion ni sawa. Passion agafanta keza cyane. Ariko ntacyo. Okay. Brine. Amakuru yawe. Ni meza nukuri turaho. None muri Amerika muraho meze neza. Ni sawa. Ni sawa Brine kabisa. Kandi waberewe. Waberewe kwe. Merci beaucoup. Ndaryohewe. Namwe uberewe vraiment. Nivyo byanje niko namba je ndamusimwe nabe. Bose barabizi. Okay. Ariko nawe ndabona ni bo kabisa. Natwe turaho vraiment turashimye. Asha ni bo kabisa yambaye isaha nziza. Urazungabira iyo saha none. Ibisanzwe ni n'ibisumbi bizobibu. Ibisanzwe cyane. Okay, je nkunda imodoka ya kurere ya rouge. Ya marque ya. Bani ivyo rero. Birangora uzomanza umpereyo yose. Mbone gusa ko wayimpaye. Okay. Yashaka imodoka urumva. Kandi muri Amerika mu office imodoka nziza nziza gusa ndazi ntabwo imodoka bwa fake buhari. Hariya ni bisanzwe umva ni déplacement usanga ni abantu bakiguse usanga badafise ama déplacement. Nawe uzogufise gwawe. Yego je ni bisanzwe. Arayifise hapana zo ayifise arayifise. Ndafise urayifise. Yego ndiko ngoresha iyo naguriye mzee. Mugabo nihagera ko dupanga akarere kacu neza mva iwanje iri mu nzira iri muri muzika yava muri Japan. Yego. Nzira sio nawe ngani sawa. Yego yego. Sawa. Turaho, turakomeye, ibintu ni sawa, nawe urahabona ibintu ni bon. Yego. Na mama wanje ndibaza wamubonye, ne urya nawe ni mukuru wanje. Mukuru wanje. Manzu musukire sheri wanje. Manzu bari gusukira. Uwo turavukana. Turavukana. Mukuru wawe. Merci beaucoup. Karibu sana muri sanze. Merci. Arakiga akora akazi. Oya yarahejeje ni umudokiteri. Okay. Byiza cyane. Okay, tuzoca rero umunsi umwe uzogenda kuntembereza muri Amerika. Oya nta ngorane vraiment ni bisanzwe. Muri Amerika hararyoshe, numva ngo hameze neza. Hameze neza mugabo ntiyasumbye mu Burundi. Reka ngo hari amagorofa ateye ubwoba, amabarabara yahagendera hejuru y'ama etaje. Ivyo ko ni iterambere ryabo, ni iterambere bafise. Mugabo twe mu Burundi twashifise ibintu vyiza cyane byiza bikiri naturel. Hino turi turi mu Kekuvi muri Tanganyika. Direct. Nari numva ngo murajya Thompson cyangwa ibyo ni biraboneka mugabo kenshi usanga tubitema byamaze guca mu mashini. Okay. Mugabo twe nkuko nakubwiye twebwe mujya mu Burundi twashifise ibintu byinshi bikiri naturel cyane. Ntiyambeshiye umuntu. Ifoto yandungikiye. Nabonye ufise amaso meza ku ifoto. Bana ndavuga ati wa gasore kabisa uri mwiza kabisa. Uri mwiza kabisa. Nawe ndabona urukiro. Yego yashaje ndikirore kweri na mama yamabimbwira n'abagenzi bama bambira kabisa ndikirore Bruna ni izina ryo mu banitwa Kirore Bruna. Okay. Byiza cyane. Yego. Uzoca turangurira ya mavuta mabugwa 500,000. Amavuta ya 500,000 nibaza ko yonjohera niyo noshima. Urashaka ubwiza gusumba. Oya hatuja kugira akabiri. Una wanasemaga mu Kiswahili ngo nyoka pango, unajua akabiri kameze kakanyereketa kujya kwinzoka. Sivyo? Nukuvuga wafete nubu karanyeregeta kandi urabibona mugabo ifuko ibintu birenga bikabanda nikamenga kuryo isa niyo juri koranwe fanta rikorana. Asha ndaryohewe. Sinzi prama sinzi. Kutanyweye karibu nawe ifana. Urakoze ino urakoze. None ucanwe. Akira aguhaye uburanga. Karibu. Karibu. Kararyoshe. Karibu. Asante. Niyo nibagiye. Naho karahuri kawe uriko uranyweramo niwaheza ndakanywera ko nanje. Nikeneye akira nawe nyine umwe naje. Akira umwe nawe. Umukozi ari hatwaye iki kidaje mwaba abakozi bo ngaha rero nama nababwiye ubifa ko bibwiriza haje abashitsi mbwe umuntu ashaka ko yigwa ndampamagara nshaka ko n'inshuti yanje. Ndashaka ndaryohewe. Ni sawa none? Ni sawa. Okay. Rero muragumana uwo n'umugenzi wawe kabisa yarakubwiye muramuvugana kenshi. Uyu ni Ndayisaba, mugenzi wanjye cyane twariganye. Yego. Kuva tukiri bato muri primaire, secondaire turigana. Yego, nyibetse yene ni Ndayisaba. Wonyongera ko akandi. Ushaka niyi? Nta kibazo muhereze. Bakuzanira n'iyindi mbwira mukuru wawe arabikunda kuzanira. Ungurira n'iyindi. Nta kibazo vraiment. Mugabo jewe kwirekanje nwa nk'umunani. N'umunani. Ndagusigira amahera bakugura igazi. Ego urakoze. Kazi ça va? Kazi nibaza reza kubabwira. Cyane ngo saa sita no mw'ijoro. Nta kibazo nacyo nabona. Dufise ifana ziryoshe mu Burundi, dufise brasserie ikora amafana meza aryoshye cyane. Aryohewe nawe umenga usa nako. Usa nako kweri. Esha ndaryohewe. None uzoga umunyibuka nitwahura kandi. Rero urapfa ko uraba imetero mpima. Ese ndi bwa bukobwa bw'ubukuri. Narabonye ko. Burya hajya ntubona. N'umukobwa ushatse yuko ushatse yuko aginjira mu bamisi. Ugomba uri mwiza. Ugomba usa gute. Mugaburi gakuri. Bangu pala wingiye. Hakurya yo muri rirara. Sasa reka Sa mukuru wanje rero arapfurugana yabonye nibere munezero. Sinzi. Kada mwitabe ariko yabaye. Sasa mwitabe gato. Wabonye rero. Samuboye. Umviriza kwanza. Nukuri ko none byo uko nakora nagahomera mu sister uriko urakora amafuti wari wisonera wowe unaje ubwa mbere nubwo akikubona utandi kwigirisha ibintu by'uburofa nakubujije kuva sangapi ndiko ndakubwira wifate umufasoni. Turatanga ibyo kwa muganga ni turi kwa muganga je ndi kumwe n'umunyamerika muri Amerika baba bafise abazungu uravyumva agomba asange nyandigwa kinyahinda ngene ndadigiza nganga bakecuru nyumvira basi abaca mpe bayibonera abazungu urankunda gukunda ariko ibintu byikize nawe hakana kabisa ivyo byari bya kera. Mfasha ugende gusa wicara ufasoni ntugire icyo uvuga ubumvirize gusa je ndabigusabye nka mukuru wawe nyemerera gusa ivyo kuza kwifata ufasoni ntugire icyo uvuga ubumvirize ndabigusabye ndakwishinje nze no hava ngwa nka nkwaguye ngaha wewe ndakwishinze nukuri turazi ko ndakukunda kandi bifo ko nawe nkunda ukagenda mu byo ndimo by'ibyo ndimo ni genzi kungena abahungu babatereta ingena abahungu mwitwara ko neza ukamunezereza icyo tubafata umwanya nimba wanyumvise urabikora utumvise naho sister wewe ilifo kuhinduka ukava mu bintu uri nk'umukecuru akamara maza yewe ubu ni ikiro yangi cyane bamuroze cyane jese ndavyo je nakuri je nubwo bwa mbere mbona ibintu nk'ivyo abikora navyo birantangaje ni panique ega peut-être ko yabonye ko umva yumvise Amerika usanga byamuparanganye mu mutwe sinon moi j'avais jamais vu comme ça. She's crazy. Musaza wewe muzima kweli. Hello. Je vraiment je ne sais pas quoi. Hello. Twavuganye. Nakantu yari yibagiye kunshirako agashinge. Okay. Bon, mubwire mama tugira tugende gatoya, ari ibintu tugira tujemo. Turihuta cyane. Muce mwihuta. Tuye banerefunye muhira ari akantu. Murakoze. Ntibisaba ko ndabaherekeza. Ndabaherekeza cyane. Uzodugeza n'ikindi gihe nta kibazo kuko turihuta gose ntaco. Domagare mukuru wawe gato tumusezere. Na mama mubwire ko baze tubasezere. Ndababwire. Baze babwire baze. Yego, amagaye tubasezere. Amagaye tubasezere. Abakozi barabitora ntaco. Oya nta kibazo banguka barabitora. Hamagara uraraba iyo fara ntuyimene. Oya nta na kimwe. Sister. Vraiment ndaguye mu rutobi. Yego umva mademoiselle Mukunzi twasabye gushaka twagiye. Merci beaucoup. Mwakoze cyane kuri mwe twakiriye twagize ibyishimo. Mwakoze. Yego. Natwe twishimiye cyane kuza kumutembera vraiment turagaruka n'undi munsi. We are very happy. Okay, nta kibazo vraiment. Merci. Mwakoze cyane. Thank you. Thank you. Mama muramuza kumusezera. Yaryamye kubera ko afise diabete. Oh, sorry. Nta problème mubaza kuya ko turakoze cyane. Thank you. Merci. Bye. Bye. Au revoir. Bye. Icamwa c'umugisha kiba ku giti c'umuruho. Oui mama. Maze umwanya munini gose nabona musaza. None yagiye. Nyakubwiye aho yagiye. Chika. Ashi. Si. Yagiye kuraba wa mufiancé wiwe. Mufiancé wiwe. Ariko cyemeruka yambwiye ngo araza kuntwara muri siporo. None uzi ko bambwiye nzoze ndagira agasiporo. Yabikubwiye ejo mwijoro? Yabimbwiye ejo. Ko azoja kuraba umufiancé wiwe. Oya, yuko azogutwara muri siporo. Yabimbwiye ejo. None yakubwiye azoza kugutwara muri siporo avuye kuraba umufiancé wiwe. Avuye navyo wibuka. Nta nivyo nari ncibuka none imyaka ni myinshi kandi ninyegetswe. Mbeho uyu mufiancé wowe uramuzi? Asha nawe ndabona. Namwumvise uko nyene. Nawe arakwereka. Nawe? Eka da. Canagira we ko uri mushiki uramaze kumukwereka da. Mugaya yambwiye ngo azomuzana. Ngo azomuzana. Azoza ngaho kudutembera. Sha ariko mve mama nawe. Nubona ko yakunze umurundi kazi. Akimana yompa kazana umugore mwiza nkazoronka buzukuru basa na se. Azozana mwiza nyene we nuzi ko. Kandi naronka buzukuru basa na se. Yo. Mugaje nzozana umuzungu. Wewe? None kuzovyarira abandi, yego uyavyarira jewe uzovyarira abandi. Ntaco. Kubera ari muhire rero nushaka kwazana umuzungu. Muga ko yari jewe uravyemeye. Wewe ntaco uzovyara abazungu, uzovyara abazungu. Nyarako muhereza kuvyara abarundi. Naco kazi muvyemeye. Yo, Akimana yompa kazorohora umugore mwiza gusa. Umuzungu niwe sawa ahubwo ko azokuzanira amatelefone nubona yera. N'amatelefone yose usigaye uchatinga uja kuri WhatsApp. Ubona ntayifise kandi ntafise atafise umuzungu muhire wanje. Ubwo ni uzoyimena. Nzoyimena none niyo myaka. Nzoyimena ngurira iyindi. None umutama wanje we naho rangurira. Asha mugaje ndayimenye ngaha amajambo menshi. Barakuzi. Muga baje barazi ko shaje. Ndashobora kwibagira niyo nagishize ugasanga nagihonyoye. Umuvyeyi n'umuvyeyi nyene nyene kuzarangurira. Sawa mama we. Ndaba muhire rero agira mugomboro biyanzaniye keza. Naje asha imashini ndayikeneye. Uramubwira nimuvukana. Imashini kabisa irakenewe. None ga mwana reka basi gende mbe nditegura. Muce mujana hamwe yoshika sininda kumutevya ko urazi ko atangura kunkarira. Uhera abantu urambara. Reka rembe ndagenda kwambara. Hanyuma hamwe yoshika she tugenda nta wambaye ga training yawe ya rouge. Ngo banambari ego ngo ni training. Nakare shira ko nagakoti buko burira. Kubera imbeho. Ego. Sawa reka ngira ningoga ho. Sawa je ndacari ngaha. Ego. Icamwa c'umugisha kiba ku giti.